Weithiau, pan fydd gennym lawer o ddata, yn hytrach na'r rhestru'r data mewn rhes, mae'n haws i gyflwyno ar ffurf tabl. Enghraifft, mae'r tabl ar y sgrin yn dangos maint esgid y dysgwyr yn noswaith 9E. Nawr yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i ffeindio'r canolrif o dabl fel yr un yma. I gychwyn, rhaid ni gofio bod y canolrif yn gofyn i ni drefnu'r data o'r llyfr mwyaf ac yna darganfod y rhif sydd yn y canol. Ond weithiau, mae yna un rhif yn y canol, tra arall mae yna 2 rhif yn y canol. Mae'n bwysig i ni wybod pryd fydd hyn yn digwydd a sut i ffeindio'r eitemau data sydd yn y canol. Nawr, enghraifft, os oes gennym ni 5 eitem data, a dwi'n dangos yr eitemau data fan hyn efo dotiau, yna mae gennym fi 1 rhif yn y canol, a'r rhif yna fydd yr trydydd eitem data. Neu, os oes gennym fi 1, 2, 3, 4, 5, 6 eitem data, mae yna 2 eitem data yn fod yn y canol, a'r eitemau data hynny yw'r cyntafel y trydydd a'r pedwerydd. A mae'r patrwm yma'n parhau. Os oes gennym fi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eitem data, mae yna 1 yn y canol, hwnna ydy'r pedwerydd eitem data. Os oes yna 8 eitem data yn y set data, mae yna 2 yn y canol, a'r eitemau data yna ydy'r pedwerydd un a'r 5ed un. Nawr, y patrwm yn hyn ydy hyn. Os oes gennych chi odrif o eitemau data, dyn ni wedi gweld 5 yn hyn, neu 7 yn yma, mae yna 1 eitem data yn y canol. Ond, os oes gennych chi eilrif o eitemau data, 6 neu 8, dyn ni wedi weld, mae yna 2 eitem data yn y canol. A mae'n bwysig i ni allu lleoli hein bob tro. Na gadewch i ni edrych eto ar yr enghraifft yma, lle gennym fi 7 eitem data. Nawr, mae 7 yn odrif, ac felly, dyn ni'n gweld o'r patrwm, mae 1 eitem data sydd yn y canol. Nawr, pa eitem data ydy hwn? Na, dyn ni'n gweld yn barod na'r pedwerydd eitem data ydy o. Ond sut dwi'n cael y rhif 4 yma o'r 7? Nawr, un ffordd o wneud hynna, fyddai adio 1 i'r 7 i gael 8, ac yna haneri i gael y 4. Ac fe'n trallan, dyma ydy'r dull sydd yn gweithio yn gyffredinol. Rwydd yn gyffredinol, os oes gennych chi n eitem data, n yn unrhyw rhif, ond yn fan hyn, rhaid i n fod yn odrif, yna mi fydd gennym ni 1 eitem data yn y canol, ond pa eitem data fydd hwnna? Wel, hefo 7, nathon ni adio 1 i 7 a wedyn haneri. Hefo n felly, wedyn gwneud yr un peth, wedi adio 1 i'r n, ac yna mi fedrai haneri. So hwn yw'r fformula cyffredinol sydd yn gweithio gyfer unrhyw rhif n sydd yn odrif. Dyma fo'r 1 eitem data sydd yn y canol. Ar y llaw arall, beth sy'n digwydd os oes gennym ni eilrif o eitemau data? Wel, dyn ni wedi gweld yr enghraifft yma, lle mae gennym fi 8 eitem data. Nawr yn sicr mae 8 yn eilrif. Ac felly mae yna 2 eitem data yn mynd i fod yn y canol. Nawr, beth yw'r eitemau data yma? Nawr, dyn ni wedi gweld yn barod na y pedwerydd a'r 5ed eitemau data ydyn nhw. Sut dyn ni'n cael y 4 a'r 5 o'r 8 yn fan hyn? Wel, i wneud hynna, be fyddwn ni'n gwneud fysa haneri yr 8. 8 rhan efo 2 i gael 4 yn gyntaf, a wedyn y 5 ydy yn syml iawn yr un nesaf ymlaen. Dyn ni'n adio 1 i'r 4 i gael y 5. Mae hyn yn gweithio yn gyffredinol. Os oes gennym ni n eitem data eto, n yn unrhyw rhif, ond mae rhaid i n yn fan hyn fod yn eilrif. Yna, gyda n yn eilrif, mae gennym ni 2 eitem data yn y canol. A beth yw'r eitemau data yna? Wel, dyn ni angen haneri'r n yn gyntaf, fel nath ni haneri'r 8 yma yna. So, n rhan efo 2 ydy 1 o'r eitemau data. A'r llall ydy'r un nesaf ymlaen, sef yr n dros 2 eto, ac adio 1 ymlaen. Nawr, beth sgyn hyn i wneud hefo ffeindio y canolrif o dabl? Wel, mae o'n helpu ni ffeindio'r eitemau data yna sydd yn y canol, sydd yn mynd i fod yn allweddol am munud i ffeindio'r canolrif yma. Oherwydd, yn y tabl yma, mae rhaid iddyn ni ystyried faint o ddysgwyr sydd gyda ni. Nawr, os ydym ni'n adio'r golwm yma i fyny, mae 3 a 4 yn 7, 7 a 9 yn 16, 16 a 6 yn 22,
22, 4 yn 26, 26 a 2 yn 28. Felly mae gen i fi 28 o eitemau data'n fan hyn. Mae hwn yn eilrif. Felly fydda i ddefnyddio'r syniad yma nawr i weithio allan be ydy'r eitemau data yma, y 2 eitem data sydd yn mynd i fod yn y canol. A be dyn ni angen gwneud ydy haneri faint o eitemau data sydd gen i fi, ac yna yr un nesaf ydy'r un nesaf ymlaen. Felly hefo 28 o eitemau data yn fan hyn, yr eitemau data pwysig yw eitemau data 14, sef hanner o 28, ac 15, sef yr un nesaf ymlaen. Nawr i weithio allan canolrif y data yma, mae fi weithio allan beth yw'r 40, 10 a'r 15 eitem data, a dwi angen ffeindio cymedr yr eitemau data yma. Nawr i wneud hyn, dwi am ddefnyddio y techneg yma o'r fideo blaenorol, lle oedden ni'n lleoli eitem data mewn tabl penodol. Ac mi newch chi gofio yn y fideo yna, mi wnaethon ni ychwanegu colon ymwelder cronus i'r tabl oedd gyda ni, lle oedden ni'n cadw cofnod o'r dysgwyr oedden ni wedi weld hyd yma. Felly na ni'n gwneud yr un fath yn fan hyn yn awr. Yn yr rhes gyntaf, mae gyda ni 3 o ddysgwyr. Ac yna cronus yn Saesneg cumulative yn golygu adio ymlaen. So yn y rhes nesaf, mae gen i 4 person arall i reid cyfanswm 7 iddo fi. Yna dwi'n adio 9 i gael yr 16, dwi'n adio 6 i gael y 22, dwi'n adio 4 i gael y 26, ac yna 2 i gael y 28. Felly eto, dwi'n cytuno efo y cyfanswm nes i gael gynt. Nawr, beth yw'r eitemau data 14 ac 15? Wel, yn dilyn y dull o'r fideo yna, dyn ni'n chwilio amdan rhif yn y golon ymwelder cronus sydd yn fwy na neu'n hafal i'r rhif yma. Dyn ni'n gweld yn fan hyn fod 7 yn llai nag 14 ac 15, felly wedi yr eitemau data yma ddim fod yn 6, ond mae 16 yn fwy na neu'n hafal 14 ac 15. Felly, yr eitemau data pwysig, yr 40, 10 a'r 15 eitemau data yw 7. So, yr eitemau data pwysig yw eitemau data 14 ac 15. Mae'r rhain yn 7 a 7 eto. Ac felly, y canolrif ar gyfer y data yma yw cymedr y 2 rif yma. Cymedr y 2 7, wel mae hynna yn fynd i fod yn 7 eto. Felly, y canolrif ar gyfer y set data yw 7. Nawr, rowch chi gynnig arni hyn nawr. Dyma ni 2 dabl arall o ddata wedi ymddangos ar y sgrin. Ceisiwch chi ffeindio'r canolrif ar gyfer y data yma. Unwaith ydych chi wedi rhoi cynnig arni eich hun, cymharwch eich atebion chi wedyn yn erbyn yr ei cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.